Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт йӕ юбилеймӕ райста лӕвар ног автобус Форд Транзит. Балӕвар сын ӕй кодта куыстуат Юж-Уралзолото-йы разамынд. Семӕ цалдӕр мӕй размӕ институт бафыста ӕмгуыстады бадзырд Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ног автобусы руаджы лыггонд ӕрцӕудзӕн транспорты фарста хӕстӕг 10 азмӕ. Ахуыргӕнӕндоны ректор Юрий Дмитрак ма загъта, ныридӕгӕн Новосибирскмӕ практикӕмӕ кӕй ацыдысты 10 студенты. Ахӕм ӕмгуыстады руаджы студенттӕ исынц, аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм фӕлтӕрддзинад. Приехал я с Ардӕм ссыдтӕн бӕрнон хӕсимӕ, цӕмӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны юбилеймӕ балӕвар кӕнон ацы автобус. Ис дзы 17 бынаты, йӕ маркӕ у «Форд». Рауагътой йӕ ацы аз. Ныридӕгӕн ыл сбадтысты ӕмӕ йӕ федтой студенттӕ дӕр ӕмӕ хицауад. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ахӕм лӕвар нын тынг ахсджиаг у. Юбилейы фӕдыл нӕм се ргом кӕй раздӕхтой, уый та уӕлдайдӕр. Уынут ӕй ног ӕмӕ аив хӕдтулгӕ, студенттӕ дӕр цин кӕнынц.